dents. Je le revois des époques reculées, ces merveilleuses dents, froides, immaculées, et qui se conservaient sans toilette ni fard, dans la virginité blanche du nénuphar. Le fait est que ces dents étaient surnaturelles, à force de blancheur et de clarté cruelle, et que dans les recoins les plus fuligineux, elles avaient encore un reflet lumineux, comme un éclair lointain, la nuit, dans une plaine. Et puis, au frôlement continu d'une haleine, qui musquait le soupir, la phrase et le baiser, elles passaient leur vie à se romantiser. Joignant le plus souvent leurs mignonnes arcades, elles rendaient la voix grinçante par saccades, avec je ne sais quoi d'humide et de siffleur. Comme dans le calice embaumé de la fleur, on voit luire au matin des perles de rosée. Ainsi dans cette bouche indolente et rosée, elle m'apparaissait, à part les diamants, dont mon œil emportait un éblouissement. Oh, quand, jolis bijoux des gencives si pures, ces petits os carrés, habiles aux coupures, plutôt faits pour trancher que pour mâcher, brillaient, dans l'entrebâillement des lèvres qui riaient. Que de fois une envie inquiète et farouche m'a pris de les humer aussi comme la bouche, et d'y faire dormir le chagrin qui me mord. Ainsi que sur les dents d'une tête de mort, j'imaginais déjà la rouille de la terre, sur la mate pâleur de cet émail dentaire. Je voyais la mâchoire horrible ricanant dans une bière, et puis à la fin s'égrenant. Elles perdaient parfois leur attitude étrange, quand elles s'amusaient d'une écorce d'orange, d'un brin d'herbe ou de fil, d'une paille, d'un fruit, ou quand elles faisaient craquer à petit bruit les amandes, les noix, les marrons, l'angélique, dans un grignotement de souris famélique. En tout lieu, raffinant le meurtre et le dégât, elle martyrisait longuement le nougat, massacrait les gâteaux, et lente et câline, se délectait au goût vanillé des pralines. Ses canettes alors prenaient un air mutin, et s'épanouissaient dans un rire enfantin. Quand ils miroitaient sans montrer leurs gencives, elles étaient toujours funèbres et pensives, semblant me dire « Avance !» ou me dire « Va-t'en !» ou bien, digne d'orner la bouche de Satan, comme en arrêt devant une pâture humaine, mon pauvre cœur peut-être, une couche de haine, de sarcasme et d'horreur y venait adhérer, quand elle se mettait à me considérer. Ces infernales dents, ces adorables niques, qui se faisaient un jeu de paraître ironique, dont le regard était morsure, et qui le soir avait le froid sinistre et coupant du rasoir.